Croeso i Caernarfon, tref yng Ngogledd Cymru sydd yn enwog am ei chastell a'i lleoliad yn ganol Eryri. Mae gan Caernarfon hunaniaeth am ei angen i warchod. Mae dros 80% yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Felly maen nhw falch iawn o gael statws fel y tref mwyaf Cymraeg yn Cymru. Un o'r greigiau yn y gymuned hon ydy'r papur newydd, sef Papur Dre. Yn cael ei redag gan gwirfoddolwyr, mae papur hon yn drosori'n arbennig gan y poblogaeth hyn. Ond mae'r papur yn gyfaddef efo yn dioddef i gael darllenwyr ifanc a gwirfoddolwyr ifanc. Byddwn ni gwerthu 1,400 o gopïau bob mis. Mae yna 900 o hynny yn cael ei gwerthu o ddrws i ddrws. Mae gyda ni gryw mynd o gwmpas ar ôl i blygu bob mis ac yn rhoi nhw o gwmpas y tai. Peth gyntaf ti'n neud pan ti'n defnyddio'r gwasanaeth lleol, ti'n edrych am dy stryd dy hun, dy ardal dy hun, dy stad, be bynnag. Ti angen gwneud hwn yn hype y lleol, a dyna beth dyn ni wedi gwneud efo'r app yma. Ti'n mynd i cael y newyddion o ardal di yn gyntaf. Dwi'n meddwl bydde fe'n gret ar gyfer cadw mewn cysylltiad gyda'n cwsmeriad mewn ffordd newydd. Byddwn ni'n gallu cadw pobl up-to-date ynglyn â'r pethau diweddara sydd yn mynd ymlaen yn y siop. Ni sydd yn gwneud y ffilm yma, a fyddwn ni'n cario ymlaen wneud ffilms yma i Papur Dre os mae hyn yn cario ymlaen. Mae'n gret i ni gael fod o'n rhoi experience i ni, a fod o'n rhoi blas o'r byd go iawn. Mi fyddan ni'n defnyddio cynnwys o Papur Dre ac gwneud yn siŵr bod y wefan yn cael ei diweddaru i bob prifyn. Mi fyddan ni'n defnyddio unrhyw ystyriaeth ac gwneud fideo arno. Mi fydd y cyfle i ddatblygu ein sgiliau hefo tîm proffesiynol, cwmni da yn profiad dda iddyn ni. Mae Coleg Menai yn edrych ymlaen i'r cyfle i weithio hefo y sector gyhoeddus, hefo'r gymuned ac hefo'r diwydiant. Be da ni'n obeithio ydy bydden ni wedi'r 12 mis o'r cynllun yn gallu cario ymlaen i weithio efo Papur Dre a cwmni da ar bartneriaeth hyfforddiant fydd yn sicrhau bod yna wasanaeth cymunedol hyperlocal i'r dyfodol a thu hwnt gobeithio. Dwi'n gweld y ddau beth yn cyd-fynd efo'i gilydd. Mae yna amryw o bobl sy'n hoffi cael papur yn ei dilo lle, a mae yna rei pobl yn hoffi mynd ar y we i gael ei newyddion. Ac os yna ni ddefnyddio ddau gyfrwng, gret, felly mae cael y ddau gyfrwng yn mynd i fod o help aruthrol i ni.